They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. Kutselan kirjas. Minä valon metsäpoole ja pidu. Juhat tapsu enda juurde. No ja, kaks tüdrukut yksi laanes. Mis see on? See on põsas. Oh ja, ma kardan natuke metsa. Et noh, kes teab, mis siis saab, kui pimedaks läheb? Keegi jälgib. Puud tõmbavad mu ümber kaamale. Ma ei suuda enam. Cupid. Me pole veel koolist väljagi läinud. Oh, tere, tüdrukud! Teate mis? Ma saan sinise kuu metsapidu oma peeglihäälingus kajastada ja sain ühe lisapileti! Kas keegi sai lisapileti? Feibel, vau, keegi jälgiski meid. Jälgisin? Hei, ma juhtusin lihtsalt mööda minema ja kuulsin, et mu hea sõbranna Blondiloks sai ühe lisakutse peole. Lähme siis, pidu ootab! Hei, ma olen minekuks valmis! Aa, sina oled blondi kaaslane! Jaa, no, blondi tahtis, et keegi talle soengu teeks. Kes see on? Saage tuttavaks, tema on Feibel. Ausult, me võtaks su kaasa, aga ei saa. Noh, teie peate igatahes minema hakkama. Kui tagasi jõuame, siis teeme midagi koos, eks? Väga tore! Kui te üldse tagasi jõuate... Rahu, rahu. Ma lihtsalt mõtlesin, et äkki sa oskad mulle reisinõu anda. Võib-olla. Oletame, et ma olen siin kandis esimest korda. Mis on kõige hullem ja õudselt ohtlik viga, mis ma võiksin teha? No, see on seal. Paremale jääb võlumets. Süngemets jääb vasakule. Kõige hullem viga oleks minna süngesse metsa. Igatahes, mul on kiire. Oota, aga sa ütlesid... Ah, tühjaga. Mida ülbetega teeme, mingu süngemetsa teele. Tee peaks argnema just siin. Meil tuleb minna lihtsalt viida järgi võlumetsa. See ei näe küll eriti võlu välja. Ah, jätke, muidu jääme veel hiljaks. Told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone.